Tem ali com nós ilustre convidado, rapaz sem juízo. Seja bem-vindo, rapaz, Monhessa. What's up? Como é que Tudo vai, na bro? paz, what Tudo do? na paz e boa. Está tudo na normalidade. Yeah. Rapaz, nós trazia um rebranding de, de nós, de nós logotipo, se assim pode falar também. E também coisa diferente daquela sessão que nós bem com dois singles, dois videoclipes, num estilo completamente diferente, tirando estrada, que são um estilo já que não está mais habituado e que outro que nunca está. Antes disso, não fala de estrada, que é espetacular, com participação de Fatuja que tem. E só são arma fazer como o início com o rebranding de marca, se calhar no pode começar de lá. Que ela está a fazer parte de Sem Juiz Season, Sem Juiz Season mesmo, é tipo uma estação, cima o próprio nome da falando é uma estação, uma temporada, onde no quis trazer cenas novas e o nosso primeiro coisa que não queria mudar naquela foi a imagem. Então, e para começar a mudar a imagem, não começa a mudar nós logo. Não tem aquele novo, não fazer rebranding de nós logo. Então, e no, também não é, mas naquele season ali, nós também trazia estilos novos, que foi a coisa que passa com o Sweet Love. É uma cena que se calhar tinha alguém que se esperava, ou que se contava, mas assim, já fazia, então não faz aquela. E voltando à estrada, sem uma parceria que não faz com Prevenção Rodoviária, a participação de Fatu, já no dura, que não conhece Fatu, já no muitos anos de estrada junto. Então, é assim, Prevenção Rodoviária chega com dados estatísticos na nossa, tipo, números de acidente que está a acontecer durante um ano na Cabo Verde, e era um número elevado. E daquele número, 80, 70% era criança, com idade compreendida entre 8 a 12 anos. Então é um número bastante grande para Cabo Verde. Então, de uma hora que não tinha que fazer alguma coisa e não fazer estrada com aquela intenção de diminuir aquele número drasticamente, porque é um número que estava alto, e fazer um clipe junto com o ACI, tenta pôr tipo mais comovente, mais sentimental possível para choca mesmo, assim para a mensagem por aí passa. Te acredita, mas choca e também tinha pessoas gostam de música, um gosto sentimental, te acredita, uma boa música manhoso e uma Fatu também dá um gostinho espetacular. Fatu, Fatu, Fatu é Fatu que tem palavra para ele. Ele é E foi tão emocionante que assim, eu estive em contato com as pessoas que, que participam na videoclipe, conta a história. Eu cozinha se prende com esse documentário, com as pessoas que testemunham de. Mano, lá que botou é tipo uma. Quando falou uma vida é um sopro, uma vida é um bênção, é um dádiva. Então que não tem que tá aproveita e principalmente nós que está na volante não tem que tá ser tipo mil vezes mais responsável por uma vida tá passa assim e perde vida ou perde algum movimento através de acidente de carro é horrível. Quer dizer? Yeah, é, já falei tudo. E que as histórias foi tudo comovente. Não tive. Tudo alguém teve brilhante ideia de bater uma que mais sofre na momento. Para contar essa história, realmente. Na primeira, na primeira pessoa, para trazer muito mais emoção e também para aliviar um bocadinho. E acho que não consegui fazer aquilo lá. E trabalho assim ao todo, o bolo todo, não pode falar, mas tudo alguém faz essa parte brilhantemente. Desde o início, a hora que tem um bom produto, de tudo alguém está trabalha o máximo que pode ao redor para ficar mais bonito. Espetacular. Essa música com seu sentimento, seu tristeza, é uma chamada de atenção que é agradável também. E tive também uma homenagem para José também, se não é, né? Exatamente. E é fazia parte da prevenção rodoviária, de dura naquele luta lá. Então é cara nada mais justo de trazer ele na e fazer uma homenagem naquela música lá. Oh, yeah. Exatamente. Tudo não só música. Exatamente. Música ela tem tudo, tem Muita coisa, yeah. tem uma música bastante pesada. Pesado mesmo. E não fala de Sweet Love também, que isso é espetacular. Um estilo diferente que no, a mim e também fãs também, outros fãs também da Rapaz Sem Juízo, que são acostumado naquele estilo ali, que conta a participação de Marco Delman também. Yeah, vou falar a palavra certa, próprio, diferente. É aquela que era a ideia de Season Season, além de fazer aquele rebranding de nosso logo, de nossa marca, trazer gêneros, sonoridades diferentes, diferente mesmo, para como aquela que não se da gente gosta, tipo, você tem um sem juízo muito mais maduro, você entende? Tipo, se calhar, uns tempos atrás, o que já não se fazia aquela, o que já não se fazia nada que é carepe. Nton, oji en dia dja nu sa ta kre inbarka más, da nos múzika más más sonoridadi, más maturidadi. Nton, kel-la foi tudu konbinason i nu i nu djunta ku Izy, kel ki kenha ki faze produson di kel di kel di kel di kel múzika la. E txoma Izy, un produtor merkanu i e tene se mo tanbe na strada i ku Mark, ku ku Nelly Cruz tanbe ki era di ki é di Azágua. Si si nu para tanbe nu tene rapaz di Azágua sem pezu li, né? Ya, exatamente. Ker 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 na strada, ker na strada, na strada bu tene bu tene Diego, bu tene Fatu. Tem Jorge tanbe, Jorge tanbe. Jorge Não, não, Jorge sta no Sweet Love. Jorge sta no Sweet Love na guitarra, ya. Nton, ya, pessoal di Azágua. Jorge sta na tudu dos. Guitarra di estrada foi Jorge? Foi Phil, foi Phil ah, foi ku Enes. Yeah, foi Phil ku Enes. Primeiro yeah. guitarra que eu mandava era passava na estrada, mas yeah, só que. Yeah, yeah. Lembro, lembro. Exatamente. E esse Sweet Love, é que estilo que não pode falar? É um estilo afro, é um estilo. Mano, a ele, se primeiro para ele ser base, é hip hop. Kel drums, kel synth é hip hop. Mas aqueles, aqueles acordes, aqueles acordes tem um swing de afro e tem um swing de Cabo Verde também. Yeah. Uau. E yeah, yeah, bu ta se bu ba rapara ki bu obi li kela. Ago kel txinga, txinga, nton e ta fika, e ta fika la, e ta fika, bu ta fika ta obi me, me kel, me kel afro, ma é kel base é hip hop. Só ki kes dos guitarra ki sta la, un é afro, un é mais puxadu pa Cabo Verde, sim. E fãs de Rapaz Sem Juízo ki sta nu sta acostumado na odja nhos na um repertório diferente, ben na kel repertório houve algun coxa, algun fãs ki da algun coxa. Rapaz, kila kuzê? Ya, ya. Mi por acaso Ta tem um grita amigo di assim. meu, tem um amigo di meu ki sempre aki, aki música, aki músicas tipo não tem nem, e não sou mix ou sem master. Dja mi tene prontu, N ta manda-l, N ta fla si, Yo, obi kel-li kuzê ki bu atxa? El ta fla, Yo, kel-li sta diferenti, yo. Kel-li N ka sa ta xinti sen juís. Kel-li N fla si, Ya, bro, kel-li, kel-li un sena novu ki N sa inbarka nel. Má dipôs e kaba pa ben obi, pa ben obi, dipôs e ben kurti, e manda-m, E e porquê, ben fala. e porquê essa abertura ali? Será por causa de viagem de PNC que abriu horizontes? Pamodi, pamodi esse, esse nova roupagem de rapaz sem juízo? É, é ka ben ben si. Si bu Yeah, sta, yeah. si bu sta sienti na kuzê ki nu ten stadu ta faze desdi nos sugundu álbum, ka primeru, desdi nos sugundu álbum bu ta odja uns tokis diferenti. Por izénplu, na nos sugundu álbum, músika ben ben fika popular mutu dipôs, ka si? Ma nu tinha e Deus Abençoa Nha Povo, por izénplu, un músika ku Dino Santiago. E tinha kel bazi, vamos lá, un linha más más pa hip hop, tempu musical era un tempu más pa hip hop, ma djobe kes cordas ki tinhas na el era totalmenti morna. Dipos si bu ben djobe nos segundu álbum nu djobe Priparadu. Certo. Nos ultimu álbum djobe Priparadu. Priparadu ten kel bazi ki realmenti nos apenas nu txiga na studio nu djobe sonoridadi pa kela, ma kel bazi nen nu ka sabe na ki ritmu ki nu ta pol, ma ora ki refron entra bu sa obi un funaná Un lentu. funaná lentu, yeah. Ora ki bu djobe kes kordas i muzikais ki ten la é kordas di funaná totalmenti. Tradisional, yeah. Nton ke é si, gosi nu sa, si kalhar nu sa dividi nos kriatividadi em mais pa, em mais pasus ka so produtores mandanu un beat dja nu gosta, nu entra na eskrita dipos nu djobe flow, no gosi nu kre un ropajen i de, i novu pa tudu. Bu txaba ma staba, staba saturadu? Nhos Acho professor? ka sta, Na- ka staba ti inda sta. Pa mi, pa mi kila ki sa ta xinti tipo tudu bes ki ben un, un novu stilu kin ki trazel primeru dja bum, ka si? Ma kel ki ben dipos del é, é muita coisa, é, é txeu saturason ora ku ben djobi si bu tra letra di kes beat é tudu igual. Praticamente. Nton é kila ki N kre fuji del un bokadon. Ne Qual ka un seria o bokadinhu. caso de, dessa saturação? É, ya, N kre sai di kazu di saturason pamo es, e ami pesoalmenti es sa ta saturan txeu. Ami komu ovinti, N ka sa fla nen mi komu artista, komu ovinti N sa ta odja, N sa ta obi tudu igual, N ka ta konsigi obi uns novu lansamentus más di ki 4 bes. Nton é kila ki N kre fuji del un bokadinhu. Exatamente. Mesmu tanbe tanbe pa parti di sima sa fla kel ora i sta sena mas maturu sa ta preokupa mas ku trazi muzikalidadi novu i i é kela. Exatamente, é kela e, e es, essa separação, que, que separação, ao mesmo tempo Ah. junto. Sou físico, Uma que separação se- sou físico. Como esse, esse, esse ida ali para os Estados Unidos da América, bem dizer. Eu queria experimentar novas coisas, o que ele é único. Esse. Dois Foi durante é a quarentena? Vida familiar. hã? Foi durante a quarentena ou uma Foi parte? antes. Antes da quarentena. Foi antes. Vida familiar. Por falou, agora se tive que ir a encontro de minha esposa, agora um homem casado. Tinha o tempo à distância, fica. Eu não sabia o que era. Fica um ladainha, um vai e vem. Então tive que tomar uma decisão diante. E dar essa também, eu acho. E daí lá está tem que pensar agora um bocadinho mais na família e dividir entre família e carreira, coisa que então. Então, não sei naquela fase de vida lá. Mas é separação é CMC que te que te afeta Não, não, é só geografia. Só geografia. Aquele horário também, aquele horário Ah, também. yeah, claro. E também se estava perto, trabalho era muito mais simples. Para mim, aquele monte de processo de apoio, torna manda, ou torna bem apoio, principalmente nas cenas de gravação ou fazer clipe, claro, é muito mais exaustivo. Tipo, tu Química, trabalho, yeah. tu trabalho ali, tipo, te fica dependendo de um alguém, lá também de um alguém. Tipo, a mim, cima naquele dia de Sweet Love, aquela gravação, claro, mas fazer boca no chão. Acordar 10 de cedo, bate, toma alguém no aeroporto, bem, faz aquilo, aquilo outro. Então, a produção de repente, mais ou menos, se está ali, tipo, era mais simples. Mas aquela, não tá, não tá batalha, não tem que Sem estar. fala de parte financeira. É Sim, dobro na exatamente, é tudo dobro. Pô, mano. É dobro, Paga, yeah. paga alguém ali para fazer clipe, paga alguém lá para fazer clipe. Então, aquele Sweet Love ainda paga outro alguém na Portugal para fazer nele clipe. Depois bem para bem edita, só Se para calhar imagina. o Bugatori, yeah, Que Sweet aquele Love budget que foi, Ah, Sweet Love. foi gravado em três países diferentes. Uau. Foi Yeah. foi um budget bastante alto para aquele Porque as que três países não pode falar Portugal, Estados Unidos, E Cabo Verde, yeah. Cabo Verde, yeah. E ainda bem com o Marco de São Vicente. Marco da São Vicente, bem com ele de São Vicente para a praia, e bem fazer ali, depois se torna bem aquele outro dia. É bem um dia, bem aquele outro dia. Mas, e, Três vídeos não. Yeah, basicamente aquela. Show Ah, esforço, show resultado, dedicação, mas resultado yeah, yeah. final. E fica um vídeo bastante bonito, Yeah. show dinâmico. Se botou a gente fazer na lugar diferente, mas boca da gente. Da China, Aquela, aquela que era a ideia. Yeah. Tudo com aquela mesma qualidade. Mesmo que estrada também. E no Fala de Show de 23, nós é convidado especial, Uhum. mais justo também, que nada mais justo que está lá, né? Exatamente. Tem que lembrar na Cabo 23. Verde que tem no São Justo que eu vou sentir. E no Fala de Show, o que vai ser show ali. Você também, você tá você tá bem tudo direto. Você vai ser um show tipo no Satabá, no Sabatua lá, naquela primeira parte, depois você tá fazer preparar o Calema na fim. A nós não tem nem, não se só não monta uma estrutura nova. Yeah. Ainda está no processo, então por isso nunca poderia nem me revela mas que vai ser. Desculpa. Mas estou a trazer um novo, sem vizinho acima ainda coisar assim. Então, nós baixou, pessoal. Nós baixou e nós baixou. E eu sei de marca também, eu sou da lança de chapéu, né? Just, Dessa tudo. yeah, Seis Yeah. Season também é um bocadinho daquela, não cria. Exato, yeah, nunca fala de Cria não fala brand. um bocadinho disso. Yeah, já não cria brand. E eu sei disponível? Just, aquele que tem na cabeça ali, just disponível na Espetacular. Cabo Verde. É só alguém manda mensagem. Aquele novo Aquele novo, logo, yeah. Yeah. Se alguém manda mensagem na nosso Instagram ou na nosso Facebook, tem alguém lá Yeah. para responder e ter mais informações sobre o que se pode adquirir. Exatamente, E- pessoal, eles fazem as encomendas. Aquele chapéu é um bom chapéu para presente de Natal. Bom preço, 2.500 escuro. Se você tem alguém para o presente, que você sabe o que é, que ele é aquele presente perfeito. Sim, Acessível, bom qualidade. Digamos que eu sei qual é. Então, eles mandam mensagem. Yeah, aquela é a primeira fase. Depois de que ele também a segunda fase de branding. Eu queria dar só mais um ênfase naquele que Carlos falou sobre isto de show amanhã. É a primeira vez que nos toca Depois preparar de manhã. na Cabo Ao vivo? Verde. Depois de manhã, yeah. Uau. É a primeira vez. Sim, yeah, yeah. Ah, Yeah. Não, nós já não tocamos, assim, nós já não Com tocamos rapazes juntos. Com rapazes juntos, yeah, com sempre rapaz a junto primeira vez. nunca. E música aí tem 2 anos e tal, no fazer quase 3 anos. yeah. 3 anos, 3 anos. 3 anos, yeah. 2018. 3 anos. Eu ainda Então, nunca xingo. Yeah, ainda não, ainda Três nem nunca anos. fazer. E pessoal, quem é que puder baixou, principalmente, você tá falando, além de fãs, principalmente músicos, Uhum. que por baixou, tem que baixou para morar, assim que tá, Hoje. existe aquele banda de Calema lá para É morar, incrível. rapaz, aquele, Yeah. aqueles instrumentistas de Calema, esse é demais, esse é demais próprio, baterista, teclista, baixista, com guitarrista, rapaz, eu sou bom, mas num nível, Esse pode- level and level. Esse foi hoje a coisa que está no YouTube, que era um show de Calema na, Oh, na yeah. Lisboa, Mas ao vivo de coisa. ao, e que lá uniu no sábado. Naquele só pra ter uma ideia. Aquela foi 3 anos atrás. E eles Imagina participavam agora. também, né? Eles Não participava, Yeah, na não campo, participava. porque não estava na Turquesa. Não foi Turquesa para Portugal, não veio para a França também. Como é que conheço com os rapazes, rapaz dos Calema? Ah, foi química musical, não pode falar assim. Para mim, conche ser produtor, que esse produtor que é um cabo-verdiano, que chama Classic. Yeah. Ah, eu já na, eu vinha para somar. Uns anos atrás. La ki, la ki nu, ki odjanu, nu ka konxeba el. Nu konsigi reuni ku el através di kel di. Di André, e di un André, menininha, exatamente. un na França ki txoma André tanbe, ki é un André, algen ki espetáculo, credo. ki gosta txeu, txeu di nos múzika i no nu sta na prosesu di, di faze álbum. Yeah. Enton logu la es fala entri es, e, odja bu sa, e ah, N konxe rapaz na Cabo Verde, logu di la kuza kumesa ta flui. E kantu nu Exatamente. txiga na, na estúdio, la ki foi más, más dope. Nu grava, nu faze kel múzika li na 10 dia. Na 10 dia. Na 10 dia, Yeah. só pa, só pa ten un ideia di múzika. Dipôs, nu ben Cabo Verde, nu tive ki torna bai Portugal kuazi 9 mês dipôs. Pa finaliza múzika e grava vídeo. E foi um hit, um di kes múzika ki ti ainda ta toka Yeah. e pessoas ta kanta. Yeah, Yeah. yeah, yeah, nele é Que, forte. aquela que e torna bem a início de, de coisa que, que não se falava no início. Músicas para ficar ouvindo 4, 5 anos, se tocou, É fácil. sabe? E tem que ter uma sonoridade totalmente Diferente. diferente. Para nós, Yeah. do, do resto, tá ficou tudo igual e tá passa. Então, aquela que nos ideia. Que ele está perguntando, tipo, não consigo te enquadra, preparar naquele género, ninguém sei responder. Yeah. Entende? Então foi um funeral lento, ele. Muita, É mu- muita cachupa. É música, é música. E participação? É, tem estilo. Participação que não também tem próximos. Participação próximo, se calhar um por flow, como não nunca foi ninguém chama flow ele em primeira mão. Exclusivo para a cidade. Landian, não tem Landian que sabe na próximo single. Yeah. Não tem Land, se não dura que não se tá grave aquele som ali. Música tem um ano e tal. Um, dois. Muita alguém se tá perguntando, tipo, ah, é quando eles nem em Cabo Verde que eles gravam? Não. Eu não gravava antes, eu não gravava Muito antes, antes, yeah, yeah. yeah, mas eu não gravava antes com o Landian. O canto que é bem não aproveita não fazer videoclipe. Aquele videoclipe próprio que me que me termina hoje, que nunca consegui foi foi aquele foi aquele música, uma música que chama Juramento. Uhum. E já já anda acredita, mas na, mas na janeiro tá está na street, na todo horário tá toca. E, Oh, não, e não pode bater a espera diferenciado. Um mais diferente que aquele outro. E, e aquele ainda que tem, já não tem estrada, já não tem sweet love, que ele já é um bocadinho mais, é um rap, manda é um rap já mais, mais street. Mais triste. Saudade, saudade. Yeah, exatamente, é um rap mais street. Eu sim. não bato saudade. Fala de motivação, você entende? Então, Yeah. é aquela. Mas foi um prazer imenso ali connosco. Desde já Prazer boas é nosso. festas Igualmente. e bom show lá dia 23. E qual é que é a mensagem Obrigado. agora? E manda boas festas para todo fãs. Oh, yeah. Você também. Exatamente, pessoal lá na casa, já sabe, boas festas, Feliz Natal. É uma época festiva, então não modera natura, principalmente na velocidade. Se não bebe, que não conduz, e se não se conduz, que não bebe, não bebe mais pouco. E também que não esquece, se não sei ninguém alguém que escreve presente, licença, 2.500 escuro, pessoal. Rede acessível. A minha camarada. É que na cabeça. Não tem ninguém que é disponível, está no Instagram, que manda mensagem na, na direto, no Facebook. Yeah. Nós é aquele alguém que eles gostam de um presente, ok? Bastante acessível, que eu pensei que o couro chama sacar. Só um preço. Só o Yeah. primeiro lote que não tem ainda. Não, aquele que estava no segundo Aquele lote. lote fixo. Aquele que estava no segundo lote. Aquele... Lote fixo. Não, mas Exato. foi um prazer estar ali connosco, sucesso. Prazer, Que nós continua trazendo coisas diferentes, uma suíte que é espetacular e muito mais Obrigado, videoclipe espetacular. Foi um prazer e sucesso. É Thank you, nóis, minha Boas brother. festas. É, junto.